Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәыла иусутә визит хыркәшоуп. Аиԥыларақәа мҩаԥган Москва ԥхынҷкәынмза 11 инаркны 19-нӡа. Дара мҩаԥысит Урыстәыла Ахада иусбарҭаҿы. Иара убас Аслан Бжьаниа дырԥылеит Урыстәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Аиԥыларақәа рҿы иазааҭгылан Шәача Аслан Бжьаниеи Владимир Путини аԥҵарамза 12 рзы реиқәшәараан излацәажәоз еиуеиԥшым апроектқәа. Аслан Бжьаниа иусутә визит ахыркәшамҭаз Жәларбжьаратәи аинформациатә канал Russia Today аинтервиу аиҭеит. Аҳәынҭқарра Ахада ажурналист Роман Косырев изҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан акоронавирус чымазара инамаданы ишьақәгылаз аҭагылазаашьеи аԥсуа-аурыс еизыҟазаашьақәеи, иара убас егьырҭ азҵаарақәагьы. Аслан Бжьаниа иҿцәажәара шәахәаԥшырц шәылшоит уаха «Амш еиқәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Иахьа Аԥсны Жәлар Реизара апарламент бжьаратәи Жәларбжьаратәи ҳџьынџьуаа реимадареи рзы ахеилак инарҭбааз аилатәара мҩаԥнагеит. Уи аҿы ирылацәажәеит аибашьра ашьҭахь ареспублика Ашьха Ҟарабах агьи аполитикатә ҭагылазаашьеи, иара убасгьы Аԥсны адәныҟатәи аполитика аконцепциеи. Аилатәара ашҟа ааԥхьара рыман Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, ареспублика аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рнапхгаҩцәа. Дара ргәаанагарақәа рҳәеит ареспублика адәныҟатәи аконцепциа азы. Аоппозициатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа иазгәарҭеит уи ахәҭаҷқәак аԥсахрақәа рылагалазар еиӷьуп ҳәа агәаанагара шрымоу. Ашәахьа ашьыжь асааҭ 10 инаркны 12-нӡа Аҟәа ақалақь ахәҭак лашарада иҟан. Уи зыхҟьаз афымцеихшарҭа Аҟәа акаҿы имҩаԥысуаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа роуп. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Ашьыжь афымцеихшарҭа Аҟәа акаҿы атрансформатор Т2 иатәу иажәыз арцәага аԥсахразы аусурақәа цон. Убри инамаданы ауп аҳҭнықалақь ахәҭак 2 сааҭк фымца лашарада изаанхаз. Ажәытә аҿыхгақәа ықәганы аҿыцқәа ықәҳаргылоит. Аҿыц Германиантәи иаагоуп, Siemens, аусгьы ибзианы иауеит, игәаҳҭахьеит, хԥа ықәҳаргылахьеит. Атехника шәарҭада иахҟьаноуп ари ас иаҿыхны изҳамоу, ауаа аус руратәы, атехника аусуратәы 2 сааҭк рыла иқәҳаргылоит, нас уи аамышьҭахь алашара заҿакугьы аус ҳауратәы иҟоуп. Аӡәгьы иԥырхагамхаратәы. Ари 110 000 вольт иҟоуп алашара иҳамоу, ааигәара унеир ҟалаӡом, метрки бжаки роуп, агабарит ҳәа иахьӡуп, урысшәала иуҳәозар, метрки бжаки аиҳа уаназааигәахалакгьы, замыкание ҟанаҵоит, амашьына аблыр ҟалоит, ауаҩы даблыр ҟалоит, иқәҳаргыло ҳаблыр ҟалоит. Убри азыҳәаны иаҿаҳхуеит. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа макьана ихыркәшаӡам, урҭ аԥхьаҟагьы ирыцҵахоит, амыругақәа рыԥсахра цонаҵы изныкымкәа афымца лашара арцәара ҳақәшәар ҟалоит. Убри аҟнытә ауааԥсыра ачҳара аадырԥшырц ҳрыҳәоит, иҳәеит Денис Цәеиба. Излауала зегьы алашара ҿымхӡакәа иҟаҳҵалоит, аха иҟоуп изымуа. 2 сааҭк иаҿаҳамхкәа аус ҳзымуа ыҟоуп, убри азыҳәаны хәыҷык ачҳара аашәырԥшы, ари зегьы иҿыцны иаҳԥсахуеит, аҿыц аҟаҵара ҳаҿуп, ари аԥхьаҟа, ҳаԥхьаҟа азыҳәан ауп ҳзаҿу, ари ажәытәгьы аанҳажьыр ҟалон, аха еиҭа ианбло ҳаздыруам, еиҭа иахьуа ҳаздыруам. Афымцеихшарҭаҿы ааигәа иҟалаз абылра аамышьҭахь ишьақәыргылаз амыругақәа аус руеит. Уажәтәи афымца арцәараҿы урҭ ирыхҟьаз акгьы ыҟаӡам. Аҩныҵҟа иҩнаҳаргылаз зегьы ишахәҭоу еиԥш аус иауеит, рызегьы иаҿаҳкыз зегьы иаҿакуп, ҳатрансформаторқәа рыҩбагьы аус руеит, афидерқәа рызегьы ара ҳаҳҿынтә ицо аус руеит, иҿыцны иааганы иқәҳаргылаз рызегьы ишахәҭоу еиԥш аус ауеит. Џьара лашарак ыцәоузар, алиниақәа џьара акрыхьыр ҟалоит, алиниақәа ирыхьыз еилыркаауеит, иҭырҵаауеит, нас аиҭашьақәыргылара аусқәа уи ушьҭа СУЕС роуп иҟазҵо, ҳа ҳҿынтәи рызегьы, нас ари аподстанциа аҿынтә ицо афидерқәа рызегьы аус руеит ишахәҭоу еиԥш. Афымцеихшарҭаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь аҟны ԥхынҷкәынмза 20, 22 сааҭ инаркны уахыки-ҽнаки аӡыржәтә аанкылоуп. Абазақәа рымҩадуи иара убас Гәлеи Џьонуеи рымҩадуқәа рҿы ҿыц ишьҭаҵоу аӡымҩангагақәа реиԥшьразы иазгәаҭоу аусурақәа инарымадан. Амш шыцәгьоугьы, мҽхакы ҭбаала аусурақәа мҩаԥысуеит, аӡымҩангагақәа реиԥшьраан еиуеиԥшым иазԥхьагәаҭам уадаҩрақәа шҳазцәырҵуагьы, ақалақь ауааԥсыра ирылаҳәауа аамҭазы аӡы роуртә иҟаҳҵоит, рҳәеит аӡыканал аусзуҩцәа. Хымз раахыс аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа ақалақь аҟны аӡымҩангагақәа рыԥсахра иаҿуп. Иахьа шьыжьнаҵы Абазақәа рымҩадуи иара убас Гәлиеи Џьонуеи рымҩадуқәа рҿы ишьҭаҵаз аӡымҩангагақәа реиԥшьраз аусурақәа ирылагеит. Иахьа абра амҩа иаҳнақәа аҟны еиԥшьтәуп, ажәытәи аҿыци еиԥшьтәуп. Иахьа абри амш алҳхит аиԥшьра азын ҳәа. Абра 27 ҷеиӡа ыҟоуп. Азадвижка уҳәама, иаҭаху зегьы аҟаҵара иахьа иҟаҵатәуп. Аусурақәа мҩаԥыргоит афирма Асториа Аквасервиси, Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭеи, аӡыканали. Аӡымҩангагақәа реиԥшьраан еиуеиԥшым, иазԥхьагәаҭам уадаҩрақәак ҳазцәырҵыргьы, ақалақь ауааԥсыра уаха аӡы роуртә иҟаҳҵоит ҳәа азгәеиҭеит аӡыканал анџьныр хада Мираб Анқәаб. Абарҭ амҩа иаҳнақәа иахьыҟоу адгьыл иҵоу. Абри абжа ақалақь аҟны иҟоу абри издыруа, абри абас иаҟоуҵәҟьоуп ҳәа издыруа идаҟаӡам. Абри ианыржлак, абни ианаҳжлак зегьы иунарбоит апроблемақәа иҟоу. Абни апроблемақәа хәыҷык ҳадхаларгьы ҟалоит, аха, нас апроблема ахьаамоугьы аҟаӡам. Ҳадхалар ҟалоит, аха зегь дарак всё равно уаха аӡы ираҳҭаратәа ҳманшәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уаанӡа иҟаз аӡымҩангагақәа 6-6 метра рыбжьаҵаны еиԥшьын. Аидара мҩанызго амашьынақәа уаҟа иахьықәсуаз иахҟьаны аиԥшьырсҭақәа ҵысуан. Убри аан аӡы цәцо иалагеит. Иахьа акыр иӷәӷәоу амыруга ҿыцқәа рыла ирыԥсахуеит. Ари апластикоуп, апластик апаика ҟаҵаны иҟоуп, еилырҭәаны иҟоуп дара-дареи. Убри ушьҭа, уи нас, ари Аҟәа ақалақь акәакәама аҳәаа нырцә, адуӡӡақәа нырцәгьы зегьы имҩаԥырго атехнологиақәа роуп абыржәы ҳазҿу. Нас аамҭа ҳацныҟәоит ҳәа ҳаҿуп ҳаргьы абри Аҟәа ақалақь. Аӡымҩангагақәа реиԥшьразы ицо аусурақәа инарымаданы Абазақәеи, Гәлиеи, Џьонуеи, Вороновеи, Дбареи, Лакобеи, Коӷониеи рымҩадуқәа рҿы атранспорт аныҟәара рмаҷуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа иира мшы идиныҳәалеит. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәиира амш. Шәара анапхгара шәҭоит Аԥсны Аҳәынҭқарраҿы аҵак ду змоу ауаажәларратә еиҿкаара абыргцәа рхеилак. Жәытәнатә аахыс аԥсуа жәлар ҳаҭыр рзақәын абырг ҟәыӷа иажәа. Уи иалшон аимакқәа рыӡбара, еиннаршәон аиӷара зыбжьаз. Иахьа Аԥсны азакәан аԥыжәара ахьамоу зинтә ҳәынҭқарроуп, убри инаваргыланы ҳауаажәлар рыҩныҵҟа аҳәоуеиқәшәара, аихаҵгылара, аизыӡырҩра еснагь иҟазарц азы аҵак ду шамац иамоуп ҳбыргцәа бзиақәа шәажәа. Аполлон Нестор-иԥа ишәзеиӷьасшьоит ҭаацәаныла агәабзиара, ақәра-нҵыра ду, анасыԥ ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра Кәыдрытәи аҩхаа иаҵанакуа ақыҭақәа руак аҿы акоронавирус чымазара зыдбало шыҟоу азы адырра роуит. Убри аан аусбарҭа амедицинатә ҟәша аусзуҩцәа рыла еиҿкааз абригада аминистр Лев Кәыҵниа дрыцны уахь ицеит. Уаҟа имҩаԥгаз атест гәаҭарақәа рылҵшәақәа рыла хәҩык акоронавирус чымазара рыдбалан. Зынӡа иааидкыланы атест гәаҭарақәа ирхысит 23-ҩык. Ачымазара зыдбало рҭагылазаашьа бжьаратәуп, урҭ рахьтә аӡәы 11 мшы ишоура ҳаракын. Акоронавирус зыдбалаз хҩык ақыҭа ауааԥсыра Аҟәаҟа ахәышәтәырҭахь иааргеит, ҩыџьа аҩны рҽырхәышәтәуеит. Ақыҭа ауааԥсыра ражәақәа рыла иахьатәи аамҭазы иахәҭоу ахәшәқәа рыла еиқәыршәоуп. Кәыдрытәи аҩхааҿы ачымазара инадҳәаланы иҟоу аҭагылазаашьа ҷыдала ахылаԥшра аиҭоит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Абри атәы аанацҳауеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аԥышәарақәа мҩаԥнагоит Аԥсны аҳәынҭқарра атәылауаҩразы урҭ зҭаху рзы. Ԥхынҷкәын мза 21 рзы ари аԥышәара иахысит хҩык. Аԥсны атәылауаҩра аиура аԥҟара хадақәа иреиуоуп аԥсуа бызшәеи аконституциеи рзы адыррақәа раарԥшра. 2015 шықәса раахыс Аԥсны атәылауаҩра аиуразы ашәҟәы алазҵахьоу рхыԥхьаӡара 100-ҩык рҿынӡа инаӡоит, аха аԥышәарақәа рхысра зылшахьоу ааҩык роуп. Иахьа ԥшьынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи атәылауаҩ шәҟәы аиура азыҳәаны аԥышәара аҭира. Игәамҵыз ауаа ыҟоуп ирацәаҩны, иаҭахқәаз аԥҟарақәа анраҳҳәа, иаразнак иаҭахыз иарбан ԥышәарақәоу иҭитәу анаҳҳәа, иҟаҵатәу анаҳҳәа, иаразнак мап ацәкны ицаз ыҟоуп. Амала мап ацәызкыз зегьы-зегьы ргәы рҽанаҳҵеит. Ианвар 15 инаркны, 16 нахыс макьана арыцхә шьақәырӷәӷәаӡам. Аҵара аминистрра иаԥшьнагоит акурсқәа зҽазыҟаҵаны, атәылауаҩ шәҟәы аиура азыҳәаны иаҭаху аԥышәарақәа аҭира азыҳәан иазыҟазҵаша акурсқәа аадыртуеит. Ианраҳҳәа, даара ирацәаҩны, ибзианы ирыдыркылеит. Сара исҳәарц исҭаху, атәылауаҩ шәҟәы ииашаҵәҟьан Аԥсны сынхандаз ҳәа ихәыцуа ауаҩы изҭахыҵәҟьоу иҽазыҟаҵан дааиуеит. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭаҿы имҩаԥысит ақалақь бжьаратә ҵараиурҭақәа рнапхгаҩцәа реилацәажәара. Уи иазкын атәыла аҩныҵҟа акоронавирус азы иалагало аԥҟарақәа анаԥыххалак ашьҭахь аҵаратә процесс ацҵара иазку азҵаатәқәа. Ақалақь аҵараиурҭақәа 16 рҿынтә жәба рҿы аҵара рҵоит, 700-ҩык инарзынаԥшуа аҽа быжь-ҵараиурҭак маҷқәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Убас еиԥш иҟоу ашколқәа рҿы асанитартә ԥҟарақәа инарықәыршәаны аҵаҩцәа ҩымшыԥҵәакны ишаны аҵаратә процесс ахысразы ҭагылазаашьақәа ыҟоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Иаҳҳәап, егьырҭ аҵараиурҭақәа рҿы аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара ахьеиҳау иҟаҵахоит абас еиԥш ажәалагала. Ашәахьа, аҩаша, иара убас ахаша ашкол ахь иныҟәалоит абжьаратәи, иара убас аиҳабыра аклассқәа рҵаҩцәа. Аԥшьаша, ахәаша, иара убас асабша алагамҭатә классқәа рҵаҩцәа. Убри аан 20-ҩык аҵаҩцәа инареиҳаны зҵазкуа аклассқәа ҩ-гәыԥкны ршаразы ажәалагала ыҟоуп. Аҵаратә процесс акәзар, ҩымшԥҵәакны амҩаԥгара. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит ашықәс ҿыц азтәи абанкетқәа раанкыларазы. Адҵаҟаҵара инақәыршәаны 2021 шықәса ажьырныҳәамза азы азин ыҟам ахыбра аҩныҵҟа аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа реиҿкаареи рымҩаԥгареи. Хаҭала иаҳҳәозар, ашықәс ҿыци Қьырсаныҳәа ирызку акорпоративқәа. 19 еиҿкаара рҿынӡа еидызкыло Аԥсны иҟоу Урыстәыла аџьынџьуаа реиҿкаара акоординациатә хеилак ашықәс ҿыц аламҭалаз 1200 инарзынаԥшуа аҳамҭақәа ршаны иҟоуп. Ҳара иҳаухьеит аҳамҭақәа реиҳарак, урҭ ашәахьа инаркны рыҭара ҳалагоит, иааидкыланы акциа мҩаԥыслоит ԥхынҷкәынмза 30-нӡа, иҳәеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла аџьынџьуаа реиҿкаара акоординациатә хеилак аиҳабы Олег Иурченко. Ахеилак иалоу агәыԥқәа рахьтә иҟоуп аҵаа Бабадуи Асҭыԥҳаи иалархәны аҳамҭақәа ахьрырҭо. Акциа амҩаԥгараан акоронавирус чымазара еиҿагыланы ақәԥаразы аоперативтә штаб абжьгарақәа ирықәныҟәоит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәынмза 22 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит ашьхарахь асы, уахынла 1 6, ҽынла 7 12 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.